beni torraus a Arrexonus de Sardu. Oi est sa de cuindixi puntadas e eus a chistionai cumenti tradusi su verbu avere italianu in sardu. Su verbu avere italianu ddu portaus in sardu in tres maneras diferenti. Ai, candu est agiudadori, e duncas seu imperendiddu po fai unu tempus verbali, cumenti deu apu papau. Tenni. Intamis, candu deu tengu una cosa, deu tengu una vetura noa, deu tengu unu liburu de sardu. Portai candu custa cosa dda tengu apitzus, est apitzus de mei. Duncas, deu portu una camisa noa. Labai, sa diferèntzia est cussa, est custa, deu tengu una camisa. Ita bolit nai? Chi sa camisa est apitzus de una cadira, Est aintru de unu calàsciu, po nai. Chi deu nau intamis, deu portu una camisa, bolit nai chi sa camisa est apitzus de mei. Labai, in sardu fait a nai puru un'atra forma. Deu seu a camisa. Po nai, deu seu a camisa 'e cantanti, una una cosa spassiosa chi narant sempri in is annus de setanta candu unu portat una camisa totu froris o chi faiat arriri, stravanada, nereus diaici. Deu, sighendi a fai esemprus, Seu a cratzonis crutzus. Eh, mi seu scaresciu una i innoi. Deu seu a cratzonis crutzus. Bolit nai chi apitzus de mei Ci funt cratzonis crutzus. Po oi est totu, s'intendeus a sa cida chi 'enit. A si biri. In custus arrexonus nosu seus donendi sceti calincuna pìndula de verbus, ca no fait a fai totu is ischemas, de chi no dònnia puntada iat èssiri de a su mancu binti minutus. Chi ndi boleis sciri de prus, chi chi teneis s'interessu e sa gana de studiai verbus de una manera bona, deu si cunsillu de si pigai custu libru anca agatai totu is verbus spricaus de manera manna. Gràtzias, a si biri.